Hoki rawa mai ki te ao ora nei, e tāorooro haere ana te rōpū torangapū o act, whai muri iho i te wehenga atu o David Garrett i tōna tūranga. Kei te whawhai te rōpū nei mō tōna oranga tonutanga i te ao tōrangapū. Ā, he ai ki te māngai Māori o act a Peter Tashkoff, nō Rodney Hide te hē i uru atu ai a David Garrett ki te rōpū i te tuatahi. I te pae tuawhitu a Peter Tashkoff i runga i te rārangi ingoa o act i tērā kōwhiringa pōti o te motu. E rua ngā tūranga i runga ake i a David Garrett. David will realise or does realise already that that's, that, that's the right thing to do both for himself and the expectations of what the people of New Zealand have of him and for the party. He did come in on the list. Kua puta a Garrett i te rōpū act, engari kāore i te mārama mēnā ka noho tonu ia ki roto i te whare pāremata hei māngai tū kotahi. Ki te whakawātea mai ia i tana tūranga, he wahine hou ka ara ake. I think having Hilary in Parliament will be a positive move. Kei Ōtepoti a Hilary Calvert e mahi rōia ana. Koirā pea ngā momo pūkenga e hiahiatia ana hei whakaora anō i a act, mēnā rānei he oranga kei te pae tata. There's no place for the ACT Party in the, as government ministers. Mister Key should have the courage to get rid of ACT from his government. Ahakoa e tautoko ana te Pirimia i a Rodney Hide i tēnei wā, he tohu nui pea kei roto i tēnei whakatau āna. We're going to run a candidate and mean in the end, I mean Epsom voters are going to get their chance to decide and if Rodney's going to be returned as the MP for Epsom then he's got to win the majority vote there. Engari hei tā Peter Tashkoff e iri ana te toki i runga i a Hide. If I just put $100 on I predict that he won't be leader by December. Somebody on Facebook said put your money where your mouth is, so I did. Āe rānei ka whai kiko tēnei kōrero, mā te wā tātou ka kite. Roihana Nuri, Te Karere.